Nggak aye kasih minum lagi. Biarin kehausan. Lah, aye ditanduk. Kabur, kabur. Ada sapi tuh di depan rumah. Ayo samperin ah. Ayo mau lihat. Kira-kira bagaimana ya ekspresi si sapi kalau ngelihat mukanya ondel-ondel yang merah begini. Ah, ayo samperin ah. Halo sapi. Hai. Ini sombong amat. Dipanggilin buang muka, woi. Lah. Ayo pengen diseruduk. Sapi, kasih minum mau kagak? Ayo kasih minum. Kayaknya aus deh. Bentaran ye. Ambilin airnya dulu ye. Tunggu di mari. Udah, kagak usah pakai nyeruduk. Woi. No. Oke, tunggu bentar di mari. Oh, udah cukup kayaknya, segini aja deh. Bagaimana sapi, seger kagak? Itu dari air mata pegunungan loh. Huh? Pasti seger banget kan? Udah diminum yang banyak, jangan malu-malu. Sini, sini. Ayo sini. Ih, pakai malu-malu. Ini diminum lagi. Nah, kalau yang ini kebo bule mau kagak nih? Ayo coba diminumin sono. Wih, sombong banget. Udah suguhin minuman kagak diminum. Udah minum nih. Oh iya, ini air sakti loh. Bisa bikin seger. Diminum dong sapi. Woi. Ih, air dicuekin. Emang dasar sombong amat ini ya. Oh, ayo kesana aja tuh yang satu lagi tuh. Ah. Mau ngasih yang satu lagi. Wah, kebetulan ada yang jaga ini. Mas, pawangnya sini dong. Nah, yang ini mau minum dia, kagak sombong. Tuh, seger pan. Enak bener dah, air Sprite itu. Pakai es batu, mau? Biar seger. Iya. Ih, pakai melototin air segala lagi. Ya Allah. Minumnya seruput-seruput. Wih. Yang banyak dah. Iya, pakai diliatin air. Apa ganteng ya air? Tuh, iya ganteng, ondel-ondel. Ganteng lah. Udah minum lagi. Habis. Ayo juga jadi aus nih. Oh iya, ayo kan puasa ya. Lupa jadinya. Tuh, ambil rumputnya. Sapi, ayo boleh kagak naik ke punggungnya ono? Hah? Gemblok sama sapi boleh kagak? Boleh ye, boleh ye, boleh dah ya, ya. Ayo naik nih. Udah sampai diem-diem aja nih minum. Oke? Oke dah. Oi, ayo naik. Oi, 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 oi. Oi, aduh, aduh. Yang digoyang-goyang dong. Ayo kan cuma numpang doang di mari. Yang digoyang-goyang dong. Oi. Oi. Nah, gitu anteng. Jadi goyang-goyang nih sapi ya. Bye-bye ya. Mau ngapain sih? Aduh, aduh. Ah, bahaya nih Bang Sapi. Bagaimana sih ah? Orang aja cuma numpang naik doang juga. Ntar aja kagak kasih minum lagi nih. Udah embernya ayo bawa aja. Cuma numpang doang tahu. Pelit amat sih. Udah, nggak ayo kasih minum lagi. Biarin kehausan. Lah, ayo ditanduk. Kabur, kabur, kabur.